မင်္ဂလာပါကျွန်တော် Grade 7 English ရဲ့ Unit 9 Lesson 4ကြည့်အောင်ဒီ Lesson 4ရော An Invitation ဖိတ်ကြားခြင်းပေါ့နော်ဒီအကြောင်းအရာလေးပါအဲ့ဒီသင်ခန်းစာမှာ write a letter ပေးစာရေးသားခြင်းနဲ့ write a reply ပြန်စာရေးသားခြင်းဒီအကြောင်းအရာလေးကိုသိရပါမယ်အဲ့တော့စကြည့်အောင်သူက label the highlighted expressions correctly highlighted ထရတာရောင်းလုံးမှီနေတားထားတဲ့ဥစ္စာမျိုးပေါ့နော် highlight လုပ်ထားတဲ့ဥစ္စာပေါ့အဲ့လိုမျိုး highlighted လုပ်ထားတဲ့အသုံးအနှုန်းတွေကိုမှန်မှန်ကန်ကန်အညွှန်းစာတက်ပေးပါတဲ့ the first one is 10 for you ပထမတစ်ခုကိုတင်းအတွက်လုပ်ထားပေးပါရင်အဲ့တော့မှအညွှန်းစာတက်စရာစကားလုံးလေးတွေကတော့ဗားလေးပြထားလဲဆိုရင် date event food and drinks invitation place and time ဒါလေးတွေပြထားတယ်အဲ့တော့ဒီပုံလေးကိုကြည့်ကြည့်လိုက်ပါကြည့်ရတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီဒီ highlighted expression တစ်ခုချင်းစီကိုမှန်မှန်ကန်ကန်ဟိုညွှန်းစာလေးထိုးပြရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ပထမဆုံးဒီ birthday ဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးကြည့်ကြည့်လိုက် birthday ဆိုရင်ဘာဖြစ်မလို့ဒီမှာပြန်ကြည့်ကြည့်လိုက်ဒီဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ birthday ဆိုရင်ဘယ်ဟာအဆင်ပြေမလဲ तू gesture ကိုပြထားလား date လားဒါမဟုတ် तू ကျင်းပတဲ့ပွဲ event လား food and drinksစာတော့စာစာရည်နဲ့တောက်စရာတွေလား invitation ဖိတ်ကြတာလား please နေရာလား time အချိန်လားဘယ်ဟာလဲသူ့ရဲ့ပွဲအကြောင်းပေါ့ event okay so birthday is number b at my house okay please look at the expression at my house what is it true အဲ့ဒါဘာကိုပြရလဲ at my house ဆိုတာက date event food and drinks invitation please timeပေးဟာဖြစ်မလို့တိတဲ့အတိုင်းမတားကနေဟာကိုပြတာပေါ့ place ကိုပြဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ now 31st january 31st january ဆိုတာကတခုခုရဲ့ဘာကိုပြတာလဲအရှိမပြင်ကြည့်ကြည့်ပါအောင်ဒါဆိုရင်သူက date ကိုပြမှန်ရက်စိုးကိုပြမှန်တိတယ်နော်ဒါ date okay from 4 to 6 p.m.လေးနာရီနဲ့6နာရီအထိဒါဆိုရင်သူကဘာကိုပြတာလဲပြန်ကြည့်ပါအောင်ဒါအချိန် time ကိုပြတာပေါ့ဟုတ်ပြီနော် the next one would you like to come to my party ငါ့ရဲ့ပါတီပွဲကိုလာကြင်သလားဆိုတာငါ့ရဲ့ပါတီပွဲကိုလာပါလားလာပါလားလာကြင်သလားဒါမျိုးပြောတာကသူ့ကိုဘာလုပ်နေရလဲဖိတ်နေရပေါ့ okay invitation ဒါဖြစ်မယ် okay the next one cake hamburgers and lime juice ဒါလည်းတော့ဘာဖြစ်မလဲရှိပြန်ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ food and drinks ဒါမျိုးလေးတော့တွေ့ရမှာပေါ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီ birthday အတွက်က b at my house အတွက်ကျတော့သူက e now 31st january အတွက်က e from 4 to 6 p.m. ဒါအတွက်ကျတော့ f would you like to come to my party ဒါကျတော့ d cake hamburgers and lime juice ဒါအတွက်ကြတော့ c ဒီလိုမျိုးလေးတွေမှတ်ပေးရမှာပေါ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဖြေကဒီမှာပြထားပါတယ် 31st January ဒါ a birthday b cake hamburgers and lime juice ဒါ c would you like to come to my party ဒါ d at my house ဒါက e from 4 to 6 p.m. ဒါကတော့ f ပေါ့နော်အဲ့ဒါဒီ letter လေးကိုပြန်ပြီးကြည့်ကြည့်မယ်ဆိုတော့သူကပြောထားတာကဒီ address ပေါ့လိပ်စာကြတော့14 Husana Street Yangon Yangon ဒါသူရဲ့ရန်ကုန်လိပ်စာပြီးထားတယ်ရက်စွဲကတော့ 22nd 22/1/2020 ပေါ့ဒါစာပြီးထားတယ်နောက် hi ဆိုပြီးတော့စာထားတယ်နှုတ်ခွန်းဆက်တဲ့ salutation ပြောထားတယ်ပြီးတော့မှ I'll be turning 14 Celine ပြီးတော့မှာပေါ့ so I'm having a party to celebrate my birthday at my home at my house အိမ်မှာငါအိမ်မှာမွေးနေ့ပွဲကျင်းပဖို့မွေးနေ့ပွဲကိုကျင်းပဖို့အတွက်ပါတီပွဲလုပ်မယ်ပေါ့ It's on 31st January from 4 to 6 p.m. ဒါက January လ31ရက်နေ့မှာ4နာရီနဲ့6နာရီအထိလုပ်မယ် Would you like to come to my party? အားပါတီပွဲကိုလာကြင်သလား We are having cake, hamburgers and lime juice. ဒါလေးတောက်ကြစားကြမှာနော် cake တွေ hamburger တွေ lime juice တွေဒါလေးတောက်စားကြမယ် I'm inviting everyone from my class. အတန်းကလူတန်းကိုဖိတ်နေတာ I'll be fan ပြောစရာကောင်းလိမ့်မယ်ဒါလေးပြောထားတယ် I hope you can come နဲ့လာနိုင်မလို့မျှော်လင့်ပါတယ်ဗောနော်အောက်က see you soon မြန်မာခင်မှာတွေ့မယ်ဆိုပြီးတော့ပြောထားတယ်ဒါက the letter ကိုအကြံပြန်ပါတာပြန်လိုက်တဲ့ဥစ္စာပါ
Hobby. Now, number two, Jiang, exercise two. Look at the invitation card on the left and complete the answer. Here you will see an invitation card. Now, pick or a Gabialio Dreamy. Okay, so you have to look at the card and complete the letter. Okay, so it's about Sanders 14 Buddy. Sanae Salinipi Muni Itano invitation card bar. The time garo Saturday, January 25th, 9 to 11 a.m. It's the date and time. Okay, the place is Xuchang Monastery. Niara Xuchang, Pony Jamo. Okay, Ajahnali TV is on my PGU Yavi, Dubia Osaka, 14 TV Street, Miyango, Yango, 12-1-2020. Hi, I'll be training. Okay, collectively be here. That's the Palau Pimale. The Majigili, Saline Muini Lutupio Hamana. So the answer for number one is 14. So I'm having a party to celebrate my blank at the blank. Okay, so number two to Gasanayan, Bahu Chemba Water Party Wello Mali. The Ma invitation card to Pianjiri. Muni Wello Mamala, Tadamulu, my birthday. Okay. At day, at preposition, niyao piare, tadamu di number three ma, please to cool, teviamo, penialu dupurale, Xuchang Monastery. So the answer for number three is Xuchang Monastery. It's on blank from blank to blank. Okay, the on's preposition of pekamadun is in days and dates. Yet the yesore dima tone, tadamalu, the yedu yesore dima table. Pay yesole Saturday, January 25th. Tagu, hori number 4 mate. Pia kamujae, the chingubiome from blank to blank. Blaugane blautilas and matigilari, kuna yen a set nai lupuramana. So the answer for number 5 is 9, and the answer for number 6 is 11. Okay, that's what my PDA Yavi. Would you like to come? Lajandala. We are having better rice and chicken curry. The top at a minute, Chatahemono, Dasadame. My friends are coming. Thingajini Lame, it'll be fun. Pure Jacoli me. I hope you can come. Lana Melu, Mule Mare, Trumuri to Purare. Okay, see you, Subio. The Oga, Lemabono, signature, Paduane Pinia Pimene. The invitation card, Ruchimese. If you look at the invitation card again, you will find that. It's Sander who's inviting. Penya Sandabo. So the answer for number 7 is Sander. Now let's check the answers. 1. 14. 2. Birthday. 3. Xuchang Monastery. 4. Saturday, January 25th. 5. 9. 6. 11 a.m. 7. Sander. Dilumuri Yamano. Exercise 3. Iwijiyao. Tua Balukana Lesra. Match the pictures with the events in the box. The little one here, poor in a pony ocean to every jiva. Okay, Dima, please look at the first picture. Here you can read Lua Mingla Pichala. Okay, that's it. Is that New Year party or housewarming party or novitiation ceremony? New Year parties are the time and the good puevo, no? Housewarming parties are the in the tapueva. Novitiation ceremonies are the shimpiwe natawe tamua. Novitiation ceremony. Okay. That's when the Ludomingla Pichala so Shinlong Pong in a 2 year surregua. Taga, novitiation ceremony mentinamare. So the answer for number one is novitiation ceremony. And the next one. If you reach the card, you will find the word Happy New Year. So you will know that it's New Year Party. Okay, the next one. Here on the invitation card, you can read the words Visit our new house. Okay, so it's Housewarming Party. Let's check the answers. 1. Novitiation Ceremony. 2. New Year Party and 3. Housewarming Party. The PDD Yamano. Okay, exercise 3B.
Write a letter to invite your friends to one of the events in exercise 3A, refer to exercise 1. Hello. Write a letter. Saradong you are. Palabu adolesa to invite your friends to one of the events in exercise 3A. Exercise 3A ya pwe tkhu ko no, ko ya tengae chin ni ko phai kho bu atwe sa yi ba de. Refer to exercise 1. Exercise 1 ko yi nyo ma, blu yi ya ma ma tin exercise 1 ko pyan chi bu no. အဲ့တော့ဒီ exercise 3A မှာကျတော့ events အ သုံးခု ပြထားတယ် novitiation ceremony new year party housewarming party အဲ့ဒီထဲက တစ်ခုခုကို ကိုယ့်ရဲ့ တငယ်ချင်းကို ဖိတ် you can invite your friends to the novitiation ceremony or to the new year party or to the housewarming party ခြိုက်တဲ့စီကို ဖိတ် လို့ရရနော် အဲ့တော့ ဘယ်ဟာကို ဖိတ် ချင်တယ်လဲ novitiation ceremony ကို ဖိတ် မယ်ဆိုရင် ကျင်းပမယ့်ရက် เนาะကျင်းပမယ့်အချိန်ဒါမျိုးလေးတွေပြောပါနောက်အလှူဆွေးကျွေးတာမွေးတာရှိတယ်မှာဘာတွေကျွေးမွေးမှာလဲဘယ်လိုမျိုးလေးလုပ်မှာလဲဒါလေးပြောလို့ရတယ် ဒီမှာနမူနာလေးဆိုရင် number 16 Palmy Road Lai Yangon 26 6 2021 ဒါကနမူနာလေးစာတက်ထားတဲ့ဥစ္စာ။အိုကေပြီးတဲ့ခါကျဟိုင်းဒါစ။ဟောက်စ်ဝမ်မင်ပါတီဟောက်စ်ဝမ်မင်ပါတီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကိုကအိမ်အစ်စ်ကိုပြောင်းတာလေ။ဒါကြောင့်မို့အိမ်အစ်စ်ကိုပြောင်းထားတယ်လို့စာသားလေးစလိုက်မယ်။ I have moved to a new house. ငါအိမ်အစ်စ်ကိုပြောင်းထားတယ်။ housewarming party so I'm having a housewarming party housewarming party lo me pi de kha ja raw ba lo pi bu lo de le so tu date and time go pi bu lo de pi lai me it's on 30th June from 4 to 7 p.m. jon la 30 ye ni 4 na ye ni 9 na yi bo ha bi ရစရီတက်တဲ့ခါမျိုးကျရင်တော့ချိန်တဲ့အချိန်ကိုပြီးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့နှစ်ခုတော့ညီညွတ်ပါစေပေါ့ဒီမှာပြီးထားတဲ့ဥစ္စာ26ဖြစ်ပြီးတော့ဒီမှာကျတော့ဟို24သွားလို့လို့တော့မကောင်းဘူးအဲ့အတွက်ကြောင့်မို့13လုပ်ပြရတာဟာပြီနော်ပြီးတဲ့ခါကျရင်သူဖိတ်လိုက်ပါ Would you like to come to the party? Party ဘယ်လို့ လာကြသလား? I'm inviting my friends and have prepared delicious food and drinks. အတငယ်ချင်းတွေကို ဖိတ်နေတာပြီးတော့အရသာရှိတဲ့စားစရာတွေနဲ့တောက်စရာတွေကိုလည်းပြင်ဆင်ထားပြီးသားပြီးတော့မှ HP fan ပြောစရာကောင်းလိမ့်မယ်ပေါ့ I hope you can come လာနိုင်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ် see you soon မကြာခင်မှာတွေ့မယ်ဆိုပြီးတော့မင်းဦးကဖိတ်ထားတယ်အဲ့တော့ exercise 1 ကိုပြန်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်နမူနာရေးတဲ့ပုံစံလေးတွေတွေ့မယ်အဲ့ဒီပုံစံအတိုင်းကိုရည်ညွှန်းပြီးတော့ကိုယ်ကြိုက်တဲ့ပုံစံလေးကိုရည်လို့ရတယ်ဒီတိုင်းဖြစ်ရမယ်လို့မဆိုလို့ဘူးနော် Okay Exercise 4. Read the replies below. Okay. Accepting ဒါလက်ခံတာပေါ့. Given a reason အကြောင်းပြချက်ပြရပါ. Thanking ကျေးဇူးတင်စကားဆိုတာ. နောက်တစ်ခုက thanking and declining လက်ခံပြီးတော့ နော်ကျေးဇူးတင်ပြီးတော့ငြင်းတာပေါ့. Okay. ကြည့်အောင် Letter E ma ba pi da le so ro number 1 Mala Street Yangon 26/1/2020 da le pi da le a ra hi jo thanks for the invitation di lo myo le sa pi lo pyo de phait de atwe chaung mulo chisu tin ba de lo tu pyo de saka ha bi no atta ga pyan chi lai me so yin accepting given a reason thanking thanking and declining အဲ့ဒီအထက်ကဘာဖြစ်မလဲဒါလေးစဉ်းစားမယ်နော် okay နောက်တစ်ခုက I'll be there for sure အဲ့ဒီမှာအတိအချာရှိနေမှာပါနော်ဒါဆိုရင်တော့သူကဘာဖြစ်မလဲ accepting given a reason thanking thanking and declining ဒါလေးတွေစဉ်းစားမယ် okay ဆက်သွားမယ် Better ice is my favorite. Tobet me nga a chai so me. I'll see you then. Ema tui cha me bo no. I'll bring you a beautiful present. La le lesson ni shu la bi me ne. Pyo see you soon so pyo lwin so pyo tha le.
ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ပြန်ပြီးတော့ကြည့်ကြည့်အောင်ဒီ thank for the invitation and I'll be there for sure ဒါဘာဖြစ်မလဲ thank for the invitation ကိုပြန်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်သူကပေးဟာဖြစ်မှာတော့ကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောတဲ့ thank him ဖြစ်မှာပေါ့ဒါ c ဟုတ်နော်တခုရပြီဒါ letter a မှာပါတဲ့ဥစ္စာပါနောက်တစ်ခုက I'll be there for sure အဲ့ဒီမှာအတေချာရှိပါလိမ့်မယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကဘာလို့ပြောတာလဲလက်ခံလိုက်လို့ပြောတာပေါ့ accepting ဖြစ်ပါမယ် number e ရမှာနော်ဒါဆိုရင်ဒါက accepting လက်ခံတာပါဒါက thanking ကျေးဇူးတင်စကားပြောတာပါOkay, letter B ကြည့်ကြအောင်သူကပေးထားတဲ့ဥစ္စာ number 9 Rose Street ရန်ကုန် 27/1/2020 Hello Mimi Thanks for the invitation but I'm sorry I can't ဖိတ်လို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒါနဲ့အားတော့နာတယ်เนาะစိတ်မကောင်းပါဘူးမလာနိုင်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ I'll be away with my parents on a trip မိဘနဲ့ခီးသွားပြီးတော့เนาะတခြားကိုရောက်နေမှာမလို့ပါတဲ့ပြီးတော့ I should bring back a special gift for youနေအတွက်အထူးလက်ဆောင်လေးပေးမိလာမယ် I'm sure you will have a wonderful time တကယ်ကိုကောင်းတဲ့အချိန်လေးရမယ်ဆိုတာသိကြပါတယ်ပြီးတော့ best wishes ဆိုပြီးတော့ဘိုးဘွားပြောထားတယ်အဲ့တော့ဒီမှာ highlighted expressions တွေကြည့်အောင် thanks for the invitation but I'm sorry I can't ရဲ့စကားဘာလို့လိုက်တာလဲ thanking and declining ဖြစ်မှာပေါ့ဟာပြီနော်ကျေးဇူးတင်တယ်ဒါနဲ့ဘာလို့လိုက်တာလဲညင်လိုက်တယ် okay နောက်တစ်ခုI'll be away with my parents on a trip. ဒီစကားကြတော့ဘာလို့တလဲ?သူကတခုပဲရှိပါတော့တယ် given a reason အကြောင်းပြချက်ပေးနေရပါဘူး။ဟုတ်ပြီ။အဲ့တော့အဖြေလေးပြန်တိုက်ကြည့်မယ်ဆိုရင် letter A မှာပါတဲ့ I'll be there for sure ဆိုတဲ့ဥစ္စာက number A နဲ့တွဲမယ်။ I'll be away with my parents ဆိုတဲ့ letter B မှာပါတဲ့ဥစ္စာက number ဒီ B နဲ့တွဲမယ်။ Now thanks for the invitation ဆိုတဲ့ letter A မှာပါတဲ့ဥစ္စာက C နဲ့တွဲမယ်။Thanks for the invitation, but I'm sorry I can't read. Let it be my part of expression. Number D in it. Yeah, man. Okay, Eri, San Samo. The letter E in it, letter B. Behaga, Lekhen yang piyare saale. Behaga, Nyin yang piyare saale. Di niku uchi le tane, da Lekhen yang piyare, da Nyin yang piyare, da di me no. Ero, letter E ya accept lo de, letter B jaro, decline lo da mo. Exercise 4 BUGR which letter accepts the invitation and which declines ဘယ်စာကဖိတ်ကြားချက်ကိုလက်ခံပြီးတော့ဘယ်ဟာကငင်းပယ်တယ်လဲဒါဆိုရင်ခုနပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲ letter A accepts the invitation letter B declines the invitation ဒီလိုမျိုးလေးရပါ Okay exercise 5 work in pairs နေရာတွေ့လို့ပါ swap your letters and exercise 3B exercise 3B ကတဲ့စာတွေကိုလဲလဲပါတယောက်နဲ့တယောက်လဲလိုက်ပါတော့လဲပြီးတဲ့အခါမှာ read it and write a reply ဖတ်ပြီးတဲ့အခါမှာပြန်စာလေးရေးပြပါအဲ့တော့ student A ကလည်းပဲ invitation letter တစ်စောင်ရေးထားမှာပဲ student B ကလည်း invitation letter တစ်စောင်ရေးထားမှာပဲအဲ့ဒီအခါကျတော့နှစ်ယောက်စာလေးတွေလဲလိုက်ပါ student A က B ရဲ့ invitation letter ကိုဖတ် student B ကတော့ A ရဲ့ invitation letter ကိုဖတ်ပြီးတော့သူဖိတ်ထားတဲ့ဥစ္စာကိုကိုကပြန်ပြီးတော့ reply ပြန်ရေးပါပြန်လာပြန်ရေးပြပါရေးတဲ့အခါမျိုးကျရင်ဒီ useful language for accepting လက်ခံတဲ့လက်ခံဖို့အတွက်တင်တော်တဲ့စကားလုံးအသုံးတည့်တဲ့စကားလုံးလေးပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကဘာလဲဆိုတော့တုံတည့်တဲ့ဥစ္စာတွေကတော့ thank you so much it was very so really kind of you ရန်ကျူးတင်ပါတယ်ရန်ကျင်လာတာပဲဒါမျိုးလေးတုံလို့ရတယ်နောက်တစ်ခါ I'm left to come လာခြင်းနဲ့ I'm looking forward to see you. တွေ့ရဖို့မျှော်လင့်ဆောင်စားနေတယ်။အဲ့ဒါမျိုးလေးကိုတုံ့လို့ရတယ်။ Now useful language for declining. ငြင်းတာအတွက်အသုံးတည့်တဲ့ဥစ္စာလေးရတော့ I would love to come but I'm afraid I can't. လာတော့လာခြင်းနဲ့ဒါပေမဲ့အားတော့နာပါရဲ့မလာနိုင်ဘူး. I have to ဒါတခုလုပ်ရမှာနော်။ဒါမှမဟုတ် I'll စသဖြင့်ပြောမယ်. Now I wish you would have a great time. ပြောစရာကောင်းတဲ့အချိန်ရမယ်လို့ဆုတောင်းပါတယ်။ဒါမျိုးလေးတွေကိုတုံပြီးလို့ရတယ်အဲ့တော့နမူနာပြန်လာလေးတစ်ခုကိုဒီမှာရေးပြထားတယ်ကြည့်ကြည့်ပါအောင်အဲ့ဒီမှာ address ကတော့ကျက်တဲ့ address တက်ပါ number 25 Tissa Street Yangon Yangon 27/6/2020 ပေါ့ဒီလိပ်စာတွေကတကယ်ရှိချင်မှရှိပါလိမ့်မယ်ဒါဖန်တီးရေးထားတဲ့လိပ်စာတွေပါ okay သူက
ခုခုနကတော့ invitation letter တစ်စောင်ရေးခိုင်းတယ်မလား main ကနေ invitation လောက်ထားတဲ့ဥစားလေးကိုနမူနာပြထားတယ်ဒါကြောင့်မို့ main ကိုပဲပြန်ပြောလိုက်မယ် hi main ပြီးတော့မှ thank you for inviting me to your housewarming party အိမ်သစ်တပွဲကိုဖိတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပြီးတော့မှဒါကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောလိုက်တာ okay ဒါနဲ့ဒီစာမှာနမူနာရေးပြထားတဲ့ဥစားက decline လုပ်တဲ့ဥစားကိုနမူနာရေးပြထားတာဒါကြောင့်မလို့စောစောက useful language တွေကဒီအသုံးနှုန်းလေးကိုပြောမယ်I would like to camp but I'm afraid I can't ဥစားလေးကိုယူလိုက်မယ်။ဟုတ်ပြီနော်။အဲ့တော့ I would like to camp but I'm afraid I can't လာကျင်နေဒါပေမဲ့အားတော့နားတယ်မလာနိုင်။ပြီးတော့ you have to give a reason အကြောင်းပြချက်ပြရမယ်နိ။အကြောင်းပြချက်ပြတဲ့အခါမျိုးကျရင်ဒါလေးသုံးလို့ရတယ် I have to ဒါမှမဟုတ် I will ပေါ့။ Okay I have to သုံးလိုက်မယ်။ I have to go to Mandalay Mandalay ကိုသွားရမယ်။ပြီးတော့မှဒါလေးကိုနည်းနည်းလေးရုပ်တည်ရှိသွားအောင်လို့အကြောင်းပြချက်ကလေးပြမယ် My grandmother lives there and she wants me to visit her ငါရဲ့အဖွာအမနေတယ်ငါတို့သူစီလာလေးစီချင်တယ်ပေါ့ပြီးတော့မှ I should bring back a special gift for you from Mandalay Mandalay ကနေပြီးတော့နင့်အတွက်ပေါ့နော်အထူးလက်ဆောင်ကပြူလာမယ်ပြီးတဲ့အခါမျိုးကျတော့ဒီမှာ useful language တွေကဒါလေးတစ်ခုယူသွင်းလိုက်မယ် I wish you would have a great time okay ဒါဒီမှာထည့်လိုက်မယ်နော် I wish you would have a great time ပြီးတော့မှ Beltricia ဆိုပြီးတော့တီဗီဆိုပြီးနမူနာလေးတစ်ခုရေးထားတယ်အဲ့တော့ဒီမှာလည်းထုံးစံတိုင်းပဲအခုတိုင်းရေးရမယ်လို့ဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူးဒါနမူနာတစ်ခုပဲဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့စိုက်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးရေးလို့ရနမူနာမှာ decline နဲ့ပြထားရဆိုပြီးတော့ကွာ decline နဲ့ပဲရေးရမယ်လို့တော့မဟုတ် exception လို့လို့လည်းရတယ်အဲ့လိုမျိုး exception လို့တဲ့အခါမျိုးကျရင် hurry ဒီ useful language for exception เนี่ยဥစားလေးတုံးလို့လည်းအဆင်ပြေတယ်အဲ့တော့ဒီသင်ခန်းစာရဲ့ရွေးချက်ကတော့ဒါ writing invitation letters ပြီးတော့နောက်တစ်ခုက write and reply ဖိတ်ကြားစာတွေရေးရတော့ပြန်စာတွေရေးရတော့ဒီအကြောင်းအရာလေးတွေမလားဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒါလေးတွေကိုတည်တည်ချာချာလေးကိုကရေးတက်ပြီးကျွမ်းကျင်ပြီးဆိုရင်သင်ခန်းစာရဲ့ရွေးချက်ပေါင်းမြောက်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောနိုင်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါ